Уе зӕр хорз, эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Республикӕйы 56 000 скъоладзау исдзысты хъарм хӕринаг ног ахуыры аз. Уый тыххӕй хъусын кӕны дзуапдӕттӕг министр Алыбегты Элла. Цавӕр ахсджиаг фарстатыл ма цыд ныхас хицауады ӕмбырды? Бӕлццӕтты удӕнцойӕн ӕппӕт уавӕртӕм Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг рацӕудзысты ӕхсӕз ног автобусы. Ифтонггонд сты видеоцӕстдарды системӕ, кондиционертӕ ӕмӕ терминалтӕй. Милдзыхты Вячеслав транспорт федта йӕхӕдӕг. Фӕсивӕды алывӕрсыг рӕзтӕн Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты райдыдта сӕрдыгон наукон-спортивон скъолайы дыккаг модуль. Чи сты мадзалы архайджытӕ ӕмӕ цавӕр ногдзинӕдтӕ базыдтой ӕрыгон адӕм, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло Ирыстоны намысы майданӕй схорзӕхджын кодта Запорожьейы областы тӕрхондоны департаменты управленийы тӕрхондӕтты архайды барадон фӕтк хъахъхъӕнӕн хайады хицау Гаглойты Иосифы. Уый паддзахадон хӕрзиуӕджы аккаг сси сӕрмагонд къорды архайгӕйӕ йӕхи ӕхсарджынӕй равдыста ӕфсӕддон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Республикӕйы разамонӕг Гаглойты Иосифӕн арфӕ ракодта кадджын лӕвары фӕдыл. Йӕ зӕрдӕ йын зӕгъы дарддӕр дӕр йӕ куысты ӕнтыстджын куыд уа, ӕнӕниз ӕмӕ амондджын. Ног ахуыры аз хъарм хӕринаг исдзысты республикӕйы 56 000 скъоладзауы. Се хсӕн райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ, ӕххуысцух бинонты сывӕллӕттӕ ӕмӕ цудыд ӕнӕниздзинадимӕ сабитӕ. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды фехъусын кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Ацы аз Дзӕуджыхъӕуы Владивостокская уынджы райдайдзысты ног скъола аразын. Уыдзӕн дзы 1100 бынаты. Федералон бюджетӕй субсиди рахай кӕндзысты 67 милуан соммӕ хӕстӕг. Фидӕн аз та ма ноджы 590 милуаны. Горӕты ӕнцонвадат архайды федералон проекты фӕлгӕты саив кӕндзысты 43 ӕхсӕнадон фӕзы. За последние 2 года мы благоустроили почти 260 общественных зон и дворовых территорий. Это очень хороший результат и важное достижение. Но самая главная задача – активно участвовать во всех программах. Конечно, с профильным министерством в первую очередь решать все вопросы, которые касаются развития нашей республики. Сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн кампани цӕуы фӕткмӕ гӕсгӕ. Ныридӕгӕн ӕххӕссыд 11 000 сабийыл. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ фехъусын кодта фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Айдарты Алинӕ. Ацы аз баулӕфдзысты ӕмӕ се нӕниздзинад фӕфидар кӕндзысты 40 000 бӕрц сывӕллоны. Раздӕрау ацы аз уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы зын уавӕрты чи ис ӕмӕ уӕлӕмхасӕн социалон ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыцы бинонтӕм. Уымӕй уӕлдай сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты сывӕллӕттӕм. Республикӕйы улӕфынц Запорожье ӕмӕ Белгороды областӕй Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй ссӕуӕг сабитӕ. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла радзырдта скъолаты цур лагерты куысты тыххӕй. Байгом сӕ кодтой 134 ахуырадон уагдоны. Куысты дыууӕ фӕлтӕрмӕ аххӕссыдысты 14 000 бӕрц сывӕллоныл. Фараст скъолайы кусынц профилон здӕхтытӕм гӕсгӕ. Самая главная задача – создать все комфортные условия для наших детей. То есть и досуговые программы, и развлекательные, и правильное питание, и все остальные мероприятия, которые входят в вашу зону ответственности, должны быть представлены нашим детям. Это важная задача. Сергей Иванович Меняйло на контроле держит все эти мероприятия, поэтому прошу всех отнестись очень серьезно. Продолжить работу по организации летнего оздоровительного отдыха и подростков, в том числе прибывших из Белгородской, Черниговской, ЛНР и ДНР. В своем докладе, Алина Казбековна, вы это указали, поэтому на контроле все мероприятия должны быть. Дети должны быть вовлечены в общественную жизнь нашей республики и чувствовать себя как дома. Обеспечить бесперебойную работу республиканской горячей линии по вопросам детского отдыха. Колл-центр должен работать круглосуточно. Роспотребнадзору продолжить контроль за соблюдением санитарно-эпидемиологических требований в детских оздоровительных учреждениях. Особое внимание уделить состоянию пищеблоков, качеству и безопасности продуктов питания. Алан Германович, проговорили. Значит, состояние, в принципе, стабильное, никаких вопросов нет, поэтому на контроле держите. Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕм рацӕудзӕн ӕхсӕз ног автобусы. ПАЗ Вектор Next ифтонггонд у кондиционер, видеоцӕстдард, электронон табло, тахограф, система ГЛОНАСС, ис дзы банчы картӕйы фӕрцы бафидыны фадат дӕр. Хӕдтулгӕ ис дыууыны фондз бадӕн бынаты. Автобустӕ цӕудзысты маршруттӕ ӕхсай, ӕхсай иу, фӕндзай иу, фӕндзай дыууӕ, цыппӕрдӕс, ссӕдз ӕмӕ дыууадӕсыл. Фӕндаггаджы аргъ ӕртындӕс сомы. Ног транспорт балхӕдтой Сбербанкимӕ лизингы бадзырдмӕ гӕсгӕ. Августы кӕронмӕ ма горӕтӕн ратдзысты дыууӕмӕ ссӕдз автобусы. Уыдонӕй авды се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы цӕрджытӕн хъӕугӕ фадӕттӕ сараздзысты. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав ног автобусы уавӕр сбӕрӕг кодта йӕхӕдӕг. Потребность нашего города в автобусах – это порядка 200 штук. На сегодняшний день 14 у нас на линии, да, и 60 автобусов, которые мы в ближайшей перспективе получим. Итого 74. Остается порядка 100 с небольшим. Мы тоже будем работать, работать над, этим, над этой проблемой. В ближайшее время, я думаю, у нас будут определенные подвижки. Шли к этому год, честно говоря. Процедура долгая, процедура сложная. Это и средства, это и куча документов. Все собрали, все сделали. Автобусы российского производства, что немаловажно. Да? Будем надеяться, что будут оправдывать себя эти автобусы. Автобусы комфортабельные, автобусы городские. Гӕнӕн ис ӕмӕ шофыры ӕвдисӕндар электронон хуыз документыл нымад ӕрцӕуа. Сӕрмагонд проектыл ныридӕгӕн дзуапдӕттӕг министрад кусы. Ведомствойы куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй хъӕппӕрисы руаджы сӕрмагонд гӕххӕтт нымӕцон хуызмӕ ӕнцондӕр раивӕн уыдзӕн. Шофыры ӕвдисӕндартӕ электронон хуызмӕ рахӕссыны тыххӕй паддзахадон автоинспекци фехъусын кодта цыппар азы размӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ ахӕм ӕвдисӕндар фӕивдзӕн йӕ гӕххӕттын хуыз. Ацы аз январӕй шофыры электронон ӕвдисӕндар фӕзынд Госуслуги авто, зӕгъгӕ, мобилон уӕлӕфтуаны. Дзуапдӕттӕг министрады уӕд фехъусын кодтой, онлайн хуызы спайда кӕнӕн кӕй ис ӕрмӕст хӕдтулгӕ скъӕрыны бардӕттӕг гӕххӕттӕй нӕ, фӕлӕ ма транспорты регистрацийы ӕвдисӕндары къопийӕ. Бафтауын ма хъӕуы уый, ӕмӕ ацы хуызы лӕггадӕй спайда кӕнӕн ис ӕнӕ интернеты бастдзинадӕй. Зӕрондырдӕм дӕхи зивӕг ӕмӕ ӕвдӕлон бадтӕй хиз, кӕддӕр загъта Цицерон. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтартӕ та йын цыма раст йӕ амынддзинӕдтӕ ӕххӕст кӕнынц, уыйау. Сӕ рӕстӕг ӕрвитынц цымыдисӕй ӕмӕ пайдаимӕ. Уый тыххӕй сын ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ис. Сфӕлдыстадон мадзӕлттӕ, экскурситӕ, культурӕйы хӕдзаримӕ ӕмархайд, сӕйрагдӕр та ӕппынӕдзух медицинон ӕркаст. Мӕздӕджы хӕдзар-интернаты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Самые умелые. Поддерживаем. Главное настроение не забываем. Сӕ бон райдайы сфӕлдыстадон архайдӕй. Цӕрӕгойты нывтӕ ӕлыгӕй кӕнын, музыкалон инструменттыл цӕгъдын, спектакльтӕ ӕвӕрын. Уымӕ гӕсгӕ карджын адӕм рохгӕнаг не сты. Сихорафон та лото, караоке, дзырдбыд, хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕй цух не ййафынц. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы хистӕрӕн та чысыл ӕрмадз саразынц йӕ сынтӕджы раз. Инвалид у нас был на коляске, и вот раньше он даже руками не мог шевелить, а вот сейчас с таким удовольствием он ждет, ждет всегда, вот когда придешь, чтобы мы чем-то занялись. У нас вот есть в комнате отдыха, у нас есть его работы. Он из гипса сейчас выливает и делает фонари такие великолепные. Ну, в общем, здесь как бы и адаптируются после болезни они, вообще вот, ну вот, получают удовольствие, радость от досуга. Социалон адаптацийӕн хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ пайда сты. Иугӕндзонон низтӕ кӕмӕ ис, уыдонӕн цӕмӕй сӕ уавӕр ма фӕкарздӕр уа, уый тыххӕй сӕм ӕппынӕдзух ис медицинон ӕркаст, иртӕстытӕ ӕмӕ терапи. Уӕдӕ хостӕ нуазыны хъуыддагмӕ дӕр цӕстдард, уымӕн дзуапп дӕттынц медицинон хотӕ. В течение где-то бывает 3 месяцев, полугода, да, получатели социальных услуг, они адаптируются. И когда поступает к нам новый житель, новый пациент для меня лично, то уже бывает, что которые поступили полгода назад, они ведут уже с ними какую-то такую тоже реабилитационную, можно сказать, деятельность. То есть они их подбадривают, они их успокаивают, они им подсказывают, а вот потом будет вот так. То есть подожди, потом будет вот так. И, ну, буквально проходит время, да, они уже полностью бывают адаптированы. И Бывает, когда они общаются с родственниками, они говорят, вот многие, надо было мне раньше, да, сюда привезти. Ӕнцонвадат уавӕртӕ скӕнын ӕппӕтӕй сӕйрагдӕр у. Уӕдӕ хӕринӕгтӕ дӕр сты пайдаджын, боны дӕргъы ӕхсӕз хӕрды. Алы адӕймагмӕ дӕр сӕрмагонд цӕстдард. Йӕ диагнозмӕ гӕсгӕ йын цӕхджын хӕринӕгтӕ хӕрӕн ис ӕви нӕ, дӕлахсӕны рӕзынӕджы низ кӕнӕ аллергийӕ тыхсын кӕны ӕви нӕ. Ам хистӕртӕн кад кӕнынц ӕрмӕст домӕнтӕм гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕгъдаумӕ гӕсгӕ дӕр. Коллектив очень добрый, отзывчивый. Здесь я занимаюсь вышивкой алмазной, вот мы потом кроссворды разгадываем, книги читаю. У нас всевозможные кружки здесь работают. Сотрудники все очень хорошие, отзывчивые, ласковые, всегда помогут в нужный момент. Ну, вы знаете, я сама детдомовская, так что все это мне близко и родное. Ну, мое желание хором, но тут не с кем. Я очень люблю петь. Сама участвовала в русской песне, пела на сцене в городе Моздока. Но здесь просто нет таких возможностей, чтобы образовать хор. Хӕдзар-интернаты истори райдыдта 2010 азы. Хуымӕтӕг дыккаг хатт уӕйгонд цӕрӕнуат, фӕлӕ бӕстыхай бындуронӕй сцалцӕг кодтой, йӕ план ын баивтой, бауагътой йӕм горӕты ацы районы нырма иунӕг централон канализаци. Ныр Мӕздӕджы ӕппыныдзух узӕлын кӕуыл хъӕуы, уыцы хистӕртӕн ис бынат. Да, есть дети где-то далеко, есть родственники, но это родственники пришли и ушли. А старое поколение, которое привыкло жить, если самостоятельно, даже так, да, взять, они не каждому человеку еще пойдут жить. Вот они со своими устоями, со своими как бы жизненным опытом. Нуждаемость таких учреждений, ну, это мое мнение, я считаю, оно есть. Хоть и говорят на Кавказе, ну, как бы, не, ну, не должно быть, но оставлять людей, я считаю, что дома без присмотра, это нет. Да, есть социальные службы, есть комплексные центры, где соцработники обслуживают на дому людей, но это люди приходящие, как бы оказывающие услуги и уходящие, да. А вот у нас бабули 97-87 лет, люди с заболеваниями, и их без присмотра, ну, как бы оставить невозможно. Интернаты ахстуат гыццыл у, цӕрджытӕн дзы бынӕттӕ ис ӕрмӕст дыууын. Йӕ разамынд куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕм ис бӕллиц ноджыдӕр ма иу бӕстыхай саразын. Йӕ зӕрдӕйы хъарм та ам карджын адӕймагӕн ничи бавгъау кӕндзӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты райдыдта наукон-спортивон скъолайы сӕрдыгон дыккаг модуль. Фыццаг къӕпхӕн ацыд Грознайы. Ӕртӕ боны дӕргъы фӕсивӕд иртӕстой аразгӕ интеллекты сусӕгдзинӕдтӕ. Ӕнӕ адӕймагӕй тӕхӕг аппараты арӕзтад ныхас кодтой экологон ӕдасдзинадыл. Мадзалы архайы фӕндзай студенты Мӕскуыйы разамынды университет, Грознайы нефты техникон университет ӕмӕ Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институтӕй. Нӕ республикӕйы сӕ арӕхстдзинад равдыстой спорты, ерыс кодтой мини-футбол ӕмӕ волейболӕй. Я в Владикавказе один день, и я под впечатлением. Нам вчера провели совершенно чудесную экскурсию. Было очень интересно. Мы даже зашли в музей МЧС. Это было очень здорово. Вот сегодня у нас наконец-то первое соревнование, футбол. Наша команда пока не играла, мы очень ждем, разминаемся. Пока все очень нравится. Наша задача не только дать профессиональные навыки и знания нашим выпускникам и студентам, но в первую очередь сдружить их, напомнить мы, что единая дружная страна, что сегодня мы находимся в условиях, когда мы должны выступать единым фронтом, поддерживать друг друга. И, конечно, Кавказ в этом смысле лидер гостеприимства, лидер в лучших отношений в смысле дружбы, участия и взаимодействия. Ӕмгуыстады бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕртӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны хсӕн бирӕ азты хӕлар ахастдзинӕдтӕ. Сӕрдыгон наукон-спортивон скъолайы фӕлгӕты ректортӕ бафыстой ӕмархайды бадзырдтӕ. Сӕрмагонд ӕмбырд ӕрдзырдтой иумӕйаг проекты райрӕзтыл. Дарддӕр дӕр фӕнд кӕнынц сӕ фӕлтӕрддзинадӕй кӕрӕдзийӕн хай кӕнын. Мадзал гӕнӕн ис ӕмӕ суа ӕрвылазон. Данное мероприятие полезно молодым тем, что они, с одной стороны, развивают свои компетенции, получают новые знания из самых актуальных научных направлений, и дополнительно это соответствует первой задаче десятилетия науки и технологий, объявленной в нашей стране. Это вовлечение молодежи, обучающихся в науку. Бӕлвырддӕр информацимӕ кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт ӕмӕ социалон хызӕгты. Дзӕбӕх ут!